Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ʻoku ke mamata ʻetau ngaahi polokalama, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. ʻOku ou fakaʻamu ke u hoko atu pē eni ʻo talanoa ʻia Sione vahe 1, veesi 1 ki he 14. ʻA e anga ʻetau ʻilo ʻOtua ʻi he folofola, hoko ʻa e folofola ʻo kakano. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi meʻa lalahi ko eni, ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione vahe 1, veesi 1 ki he 14. Ko e ʻuluaki, tau ʻilo ʻia folofola ʻi he hoko mai ʻa Sīsū ʻo ʻai kakano. Tau ʻilo ai ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻOtua, ka tau ʻilo ko e ʻOtua naʻe ngaohi ʻiate ia ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e lelei mo e kovi. ʻA e lelei mo e kovi. Fanongo ki he talanoa ʻa Sione vahe 1 veesi 2 mo e 3, ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua. ʻA ia ko folofola, naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua. Naʻe ngaohi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē, naʻe ʻikai ha meʻa ʻe ngaohi kae ʻiate ia pē. Naʻe ngaohi ʻe ia e meʻa kotoa pē, ʻa e lelei mo e kovi. Kapau leva ko ia, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fanongo ai pē tautolu ki he kau faifekau, nau tuʻu mai fakaʻikaiʻi ʻoku ʻikai ko e ʻOtua naʻa ne ʻomai e Kōviti-19. Tokua ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ē ʻoku hoko mai e ngaahi sunami mo e pā ʻa e moʻunga afi. Kapau ʻoku ʻikai ko e ʻOtua, ko hai ha toe ʻOtua? ʻOku folofola mai e ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe ha taha. ʻOku ʻikai ke toe ha taha te na toe vakavaka tatau mo e ʻOtua. Ko e ʻOtua pē ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea vahe 45, veesi 7. Ko au ʻoku ou fakatupu e maama pea u ʻomi e poʻuli. Ko au ʻoku ou ʻomi e lelei pea u fakatupu mo e kovi. Ka tuku au ʻoku ʻikai mo ha taha. Sio, ko e ʻuhinga ia pē ko ē, Siope, te tau tali pē koā e lelei ka ʻikai ke tau tali e kovi mei hotau ʻOtua, kāinga. Tau ʻilo ʻia folofola, tau ʻilo he hoko mai ʻa Sīsū ʻo ʻai kakano, ko e ʻOtua naʻe fakatupu ai e meʻa kotoa pē, naʻe ngaohi ʻe ia e meʻa kotoa pē, ʻa e lelei mo e kovi, fakatouʻosi, koeʻuhi ke tau foki ki hotau ʻOtua he meʻa kotoa pē, ʻo kole fakamolemole ki ai mo kole ki ai ke ne tokoni kitautolu he taimi ʻo ʻetau ngaahi faingataʻa. Ko hono ua, ʻoku ʻiate ia ʻetau moʻui, pea ko e moʻui ko ia ko e maama ia ʻa e tangata, kāinga. Ko e hoko mai ʻa Kalaisi ko ē, ʻa eni ʻoku tau fakamanatu he Kilisimasi. Ko e hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo ʻai kakano ke tau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Pea ko e ʻOtua ko ia, ko ʻetau moʻui ia. Pea ko e moʻui ko ē he ʻOtua ko ia, ʻoku ʻikai ko e moʻui pē, ka ko e moʻui ko e maama. Sio, ko e maama hotau ʻatamai, ko e maama hotau laumālie. Koeʻuhi, kāinga, ke tau fehiʻa ki he poʻuli. Sio, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, naʻe ʻiate ia e moʻui, pea ko e moʻui ko e maama ia ʻo e tangata, pea naʻe ulo e maama he poʻuli, ka naʻe ʻikai maʻu ia ʻe he poʻuli. Kāinga, talamai ko e Pasifiki fou mai ai e faitoʻo konatapu ko eni ko e methamphetamine, ʻa e ʻaisi. ʻOmai mei ʻIulope mo ʻAmelika Tonga mo hake lotoloto, fakafou mai he Pasifiki. Mahino pē ʻoku ʻi ai e kakai, kau taki e fonua ʻoku nau poupou ki he meʻa ko eni. ʻUhinga ʻoku lava ai ʻo tuʻu e meʻa ʻi Tonga, ʻo fakatau holo ai e ʻaisi mo e ngaahi meʻa. Ka ko e sio, ko e ʻuhinga pē ko e poʻuli. Ko e ʻuhinga pē ʻoku teʻeki ai ke ulo e maama ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. Ko e ʻū ngāue ko ē ʻoku fai he poʻuli, ka fai fufū pē ʻe tautolu, tau ō mai tautolu ki he lotu, fakafotu ʻa lelei ai. Ko ʻetau moʻui totonu ē, ʻa ia ko ē ʻoku fai he fakapoʻuli. Talamai ko e folofola eni ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua, naʻa ne fekau ke ulo mai e maama mei he loto poʻuli. Ko ia ē ʻoku ne fakaulo mai ki homau loto ke fakamaamangia ʻa kimautolu ke ʻilo ki he nāunau ʻo e ʻOtua ʻi he fofonga ʻo Kalaisi. Kāinga, kapau ʻe ʻikai ke folofola e ʻOtua ʻi hotau loto ʻo hangē ko e folofola ko ē naʻe fai he kamataʻanga ke maama mai. Ko e ʻuhinga ia ʻa Paula, ko e ʻOtua ʻoku pau ke ne folofola ke ulo e maama he loto poʻuli, ke tau nofo pē tautolu he loto fakapoʻuli. ʻOku fiemaʻu ke fakaulo e maama ʻa e ʻOtua heʻetau loto. Sio, ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ō mai pē tautolu ki he ʻOtua fiemaʻu ʻene ngaahi tāpuaki, ka ʻikai ke tau fiemaʻu tautolu e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu tautolu ke liliu ʻe he ʻOtua ʻetau moʻui. Fiemaʻu tautolu e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai lotu ai pē. Ka tau ka puke pē hau, tau ō mai ʻo ʻaukai mo lotu mo kole ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu tautolu ke ulo e fuʻu maama ko ē heʻetau moʻui, ke liliu ʻetau moʻui. Ke tuku e mānumanu ʻa e finemātuʻa he koloa, ke tuku e feʻauaki e mātuʻa tangata, ke tuku e fakavahavahaʻa mo e ngaahi meʻa pehē, ʻa ia ʻoku fai heʻetau lotu, ke tuku e siokita. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke ulo ai e maama ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. Ka ʻoku teʻeki ai ke ulo, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu tautolu ke kole ki he ʻOtua, folofola muʻa ʻi hoku loto ke maama mai. Ke tau haʻu pē tautolu fiemaʻu pē ʻa e lelei ʻa e ʻOtua ke tau ō mo ia ki he fakapoʻuli. Ko hono tolu, ko hotau fatongia ia ko ē ʻi heʻetau ʻilo ʻa e ʻOtua heʻene hoko ʻa e kakano ʻia Kalaisi, ke tau fakamoʻoni ki he ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sione Papitaiso, naʻe ʻi ai e tangata naʻe fekau mei he ʻOtua ko Sione hono hingoa, naʻe haʻu ia ko e fakamoʻoni, ke fakamoʻoni ki he maama, koeʻuhi ke tui ʻiate ia ʻa e kakai kotoa pē. Naʻe ʻikai ko e maama ko ia ia, ka ko e fakamoʻoni ia ki he maama ko ia. Kāinga, ko hotau fatongia ia ʻoku tuku kiate kitautolu ʻi he hoko mai ʻa e folofola ʻo kakano, ke tau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Pea tau tuʻu ʻo tuhu ki he ʻOtua ko ia. Hangē ko Sione Papitaiso, ko e fakamoʻoni foki ʻa Sione Papitaiso naʻe pehē ni, vakai ko ena e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko e hā hono ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau tuʻu ai ʻo fakahinohino e kakai kia Sīsū Kalaisi? Ka tau fakahinohino mai tautolu ki he siasi, ke ō mai ʻo papitaiso vai lahi, pe ko e ō mai ʻo hoko ko e kau malanga, pe ko e ō mai ʻo ʻai misinale. Sio ke tau nofo tautolu he fakapoʻuli, teʻeki ke tau hanga tautolu ʻo ʻilo. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ki he kakai ke tau ō ʻo tala kiate kinautolu, ko e vakai ko e Lami ʻa e ʻOtua, ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Mou ʻilo ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ʻikai ke tau fai meʻa ko ia, he ʻoku teʻeki ke tau ʻilo tautolu ʻetau fiemaʻu e Lami ʻavehia ko ia. Teʻeki ke tau lava tautolu ʻo sio ki heʻetau ngaahi angahala, ʻene mamafa ki he ʻOtua ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke tau hanga ki he Lami ʻavehia, kole ki ai, ʻe Sīsū, ʻave ʻeku hia. Fakafetaʻi kuo ke pekia ʻo ʻave ʻeku hia. Sio, tau kei nofo pē tautolu hotau fatongia fakalotu, mo ʻetau ngāue, mo ʻetau māʻoniʻoni ʻatautolu, mo ʻetau fiemaʻu ki he ʻOtua ke fai meʻa ʻoku tau loto ki ai. Koeʻuhi ka tau fai pē tautolu ʻetau fiehā, ko ʻetau meʻa tautolu ʻoku fai he haohaoa e kakai, ke tau maʻu haʻatau kiʻi meʻa, ke tau fakahāhā. Ko e sio ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he kau Tonga ʻi muli ni. Ko e fai fakahāhā pē, ko e fakakaukau pē ke mole lahi honau ivi. ʻAi ha kiʻi mali, ʻai ia. Pea kapau ʻe ʻai ko ʻene ngaahi, ko e ngaahi fakamaʻu ē ko ē e mali, ko e ʻai ha ngaahi fuʻu meʻa lahi. Kāinga, naʻa tau tupu hake pē ʻi Tonga naʻa tau ʻilo ko e fakamaʻu fai pē puaka mo e kava. Pea ʻosi. Pea ko e mali tautolu ʻai kiʻi meʻa feʻunga pē ko ē pea ʻosi pea tuku he ko e meʻa mahuʻinga e mali ko e nofo mai. Kau sio, talamai tautolu ʻo kole pē ki he ʻOtua ke, he ko tautolu pē ʻoku mahuʻinga taha. Teʻeki ke tau hanga tautolu ʻo fakamahuʻingaʻi hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau fekau e kakai ko e ʻOtua. Mou sio ki ai, ko Sīsū Lami ʻavehia ko ia te ne ʻave ʻetau ngaahi angahala. Ko hono hoko, tau ʻilo mei he hoko ʻa e folofola ʻo ʻai kakano ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku taʻetali ʻe māmani. Kāinga, ʻoku ʻikai ke u ofo au ia ʻi hono taʻetali ʻe hotau kakai Tonga ʻa hotau ʻOtua. Tala pē ko e fonua lotu, pea ka haʻu ha tangata malanga, tau fonu atu ki ai. ʻOsi pē ko ia, tau fanongo he foʻi malanga ko ē, tau foki pē tautolu ki he mānumanu mo e fekainaki mo e fetuʻusi mo e loto kovi mo e taʻeʻofa. Tau foki pē tautolu ki he talangataʻa ki he folofola. ʻOku ʻikai ke tau tui tautolu ki he folofola, ʻoku ʻikai ke moʻui e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e sio ki heʻetau moʻui ʻoku hangē ko e kelekele fika ua. Kelekele makamaka. Maʻu pē folofola pea ʻoho hake. ʻOsi pē pea mate ia. Haʻu pē ngaahi fakatangaʻi mo e meʻa kāsia ʻe he angahala ʻetau moʻui ʻo mate. ʻIkai ke lava ke liliu ʻetau moʻui ʻatautolu he folofola ʻa hotau ʻOtua, ka ko ʻene hoko mai ʻa Kalaisi ke ʻilo. Tau ʻilo e ʻOtua ʻia Kalaisi ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke tali ʻe māmani. ʻOua te ke ofo ai. Ko māmani, talamai Fakahā vahe 18, ko e nofoʻanga ia ʻa e ngaahi laumālie tēvolo, mo e ngaahi laumālie ʻuli kotoa pē. Mahuʻinga ʻaupito ke ke ʻilo ia. Kapau ko koe ko e tokotaha ʻoku ke fai pē koe ki he mālie ʻa māmani, ʻoku ke nofo koe he tēvolo, nofo e tēvolo ʻiate koe mo e ʻuli kotoa pē. Hono hoko, ʻomi kiate kitautolu e hoko mai ʻa Sīsū, tau ʻilo ʻia Sīsū ko e ʻOtua ia, kuo ʻai kakano ʻa e folofola koeʻuhi ne ʻomi ha faingamālie kiate kitautolu ke tau kau ki hono fāmili. Talamai, neongo naʻe taʻetali ʻe he kakai ʻo māmani, ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, naʻa ne foaki kiate kinautolu e monūʻia ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa. ʻA ia, naʻe ʻikai ko e fanauʻi ʻi he toto, pe ʻi he loto ʻo e kakano, pe ʻi he loto ʻo e tangata, ka ʻi he ʻOtua. Kāinga, mahuʻinga ʻaupito ke ke ʻilo. Ko e hoko mai ʻa Kalaisi, he kapau te ke maʻu ʻa Kalaisi, te ne fanauʻi foʻou koe. Pea ko e fanauʻi foʻou ia ko e ʻuhinga pē ʻoku ke tuku e konā ka ke haʻu ʻo malanga. ʻIkai. Kapau ko e fefine koe, ʻoku ke tuku ʻe koe e konā ka ke haʻu pē koe ʻo lotu, ʻikai fiemaʻu ke ke malanga he siasi. Sio, ke tau ō mai ʻo tukulolo, ko e fanauʻi foʻou ko e liliu ʻetau moʻui. Liliu e anga ʻete fakakaukau ki hotau mali, liliu e anga ʻete fakakaukau ki heʻete kiʻi fānau, liliu e anga ʻete fakakaukau ki he ngaahi meʻa ʻoku te fai he ʻao ʻo e kakai. ʻOku ʻikai ke kei fai e meʻa koeʻuhi ke nau sio kia kita, ke nau hanga ʻo fakalāngilangiʻi kita. Fai e meʻa kotoa pē ke lāngilangiʻia ai ʻa hotau ʻOtua. Tokoni mai ʻEiki.